guys, happy Fiesta. Ayun po sila nagiinuman guys. So, gabi na, ayun no. Di pa sila tapos nagluto. Gutom na ako. Ano ba yan? Ayun guys. So, kita nyo yun. O, yun sila guys. Can you see guys? O, yun sila guys. O, umiinom na sila. Di pa sila tapos nagluto. Ay nako.